Sangat seksinya. Bang Imam, Bang Irfan, Bang Onyo, Buru. Iyalah, gua tungguin. Tenang, lu joget tetap sini. Hah? Lah apalagi gua dari sore. Lu baru selagu capek, gua dari sore. Mulut gua sampai sesemutan, mulut gua lu tahu. Iya. Bang, minta lagu sekali, Bang. Iya udah. Oh, dari Bang Mintun itu. Iya. Minta kawin Bang Mintun. Ini belum habis lah. Itu Bang Ali ada lagi tuh. Nah, lu bos gua nih. Bang, lagi Bang. Dangkelan.